Tuni Nipi Siangtho cidam takin ah khatvei hong mu theisak i biak Topa tungah lungdamna ko masa ing ei. I omna ciat ah Topa in ah damna thupha hong pia ciat ta hen. Tuni in ah i pulak ding kammal tungtawnin ah zong a za ngaite a dingin ah Topa in ah a thathak hong guan ding a, a thakin ah Pasian kiang pana hong pai hanthotna, Pasian kiang pana hong pai awnem tuni in ah i vekin ah zakhawm ding ahih manin ah, tuni in ah kammal hong pia i Topa tungah zong lungdamna ko masa hi hang. I omna ciat ah hong mu, hong enkha a kuamah ciat tungah zong tuni in ah a thakin ah Topa hopihna in a mite hong lawng hen ci-in ah kipulak nuam hi hang. A kammal tungtawnin ah Topa in ah thupha hong pia hen. A masa in ah lungdam kohna nei nuam ing. Pasian nasepna sungah kum 25 sung tawntung Topa in ah hong tonpih bek tham loin ah, mihing lam panin ah ka lunggulhna biakna taupi khat lui ding ci-in ah, kum 25 cin Silver Jubilee bawl ding ci-in ah beisa kum khat a kipanin ah thungetna le lunggulhnate Topa in hong mualsuahpih in, a taktakin ah May kha ni 6 ni a bawl ding i gel hi a, ahi zongin ah Malaysia gambup ah May kha ni 6 ni lian a kipanin ah MCO hong kitangko ciangin ah, natna hangin ah koimah mundang mualdang pusuah theih nawn loh ding cih thu hong om tak ciangin ah, May kha ni 5 ni lianin ah, bawl dingin ah thu le la teng kilumlet kikin ah i vaihawm a, a taktakin zong bel Pasian nasep ka lut ni pen May kha ni 5 ni hi zaw in ah, Topa in zong tua ni mah in ah bawl dingin ah zong a lem pen dingin ah hong ngaihsutsak hi ding hi ci-in ah, ka sangsiam hi. Tua in ah hih tungtang ah zong i khua lah sia mahmah mawk ahih manin ah bang ci tam maw ci-in ah lunghihmawhna tuamtuam om ta leh, Pasian hehpihna tawh nuamtakin ah pawite hong bawlsak in ah, nat le satna zong tamin, sikan zong tamin ah, lunghihmawhna tuamtuam a omsa hangin ah, Pasian in ah sak le khang panin ah ama nasemte, biakna sia siamahte hong puak in ah, hih veng pan ahi zongin ah, a nai gamla panin ah thu um mite hong pai in ah lungdampihna, biakpiaknate neikhawm thei in ah, nuamtaka i zawh theih pen ka lungdam in ah ka lungkim mahmah hi. Hih bangin ah hun i bawl sungin ah, mi bangzah hong pai thei hiam ci-in ah a na simsim zong pawlpi mite na om in ah, bangzah pha hiam ci-in ah, ka dot leh mi 400 val bang kipha hi ci-in ah hong gen a, in Pasian hehpihna le, hih bangin ah hong uap, hong pai, sum le pai bei a hong pai mi khempeuhte tungah ka lungdamna lian mahmah hi. Pasian in ah a tate hong nusia lo in ah, amah pahtawi in ah, amah biakpiakna ahih manin, tuni in ah sum le pai tawh mi hong zawn leng zong kuamah kong ngah ding om lo a, Pasian na itna uh tawh, nopci takin ah hih lungdamna pawipi hong khamsak thei, hong gualzawhpih ahih manin ah zong, tuni in ah hong gualzawhpih Topa ahi zongin, hong uap mi khempeuhte tungah a thakin ah lungdamna hong pulak ing ei. Topa in ah Silver Jubilee thupha hong pia kim ta hen. In tuni in ah i thulu dingin ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, Silver Jubilee, ahih kei leh Jubilee Message ci-in ah a thulu khat kong guan a, in, Jubilee Message ahi kei zongin ah nang le kei a dingin ah Pasian hopihna kammal hi ci-in ah i sansiam dingin ah zong tua hong pulak masa nuam ing. I gam sungah biakna tuamtuam tampite sung panin ah convention a lian mahmah Zomite a dingin ah ZBCM, Zomi Baptist Convention of Myanmar kici om a, hih kipawlna in ah bang Lai Siangtho hong bulphuh hiam cih leh, Late number 33, tang 12na hong bulphuh hi. Tua santakah bang na gen hiam cih leh, Topa Pasian a a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minam in ah thupha ngah ahi hi, ci hi ve. Thupi ka sa mahmah hi. Leitungah thupha ngah minam, thupha ngah mimal i suah theih nadingin ah Topa pen Pasian a nei ding ci ngiat ahi ve. Tua ahih manin ah hih kipawlna ZBCM convention pi in ah a nuai-ah bang pawlkhat ngimna, lunggulhna na nei lai hiam cih leh, a ciat li le nga lakah ka phawk pakin ah a thanemte tha pia ding. Tua ciangin ah a ci theite pahtawi ding. Tua ciangin ah, a niamte lamsang ding. Ci-in ah chet bangzah hiam khat na na kigualsuk in ah tua pen thupi ka sa mahmah hi. ZBCM ta ding bek hi lo in ah Pasian a um mi khempeuh a dingin ah Lai Siangtho tawh a kituak gamtat zia ding ahih manin ah hih pen a thupi ka sa peuhmah hi. A thanem khat hong om tak ciangin ah, ko beh ding hi lo, tuat den ding hi lo, a thanem semsem nadingin ah bawl ding hi lo a, bangci leh hih a thanem mi khat in ah tha ngah thei ding, bangci leh a lungkham mi khat in ah lungnopna ngah thei ding, Pasian tawh kigamla mi khat in ah bangci leh Pasian tawh kimu thei ding. Cih nading thei lo, lungkham bangbang mi khat in ah bangci leng lametna nei thei ding cih pen leitungah Pasian a um mi khempeuh a dingin ah i zat ding thuhoih mahmah na na nei uh hi. Tua ciang a ci theite pahtawi ding, pahtawi huaite pahtawi ding cih zong pen thupi sa peuhmah ka hi ve. Tua in ah kipahtawina i cih pen Pasian dan hi in ah, Pasian a um mite in zong i zat ngiat ding hi a, a lungdamte tawh lungdam khawm ding, a dahte tawh dah khawm ding, a nuamte tawh nuam khawm ding, pahtawi dinga kilawm mite pahtawi ding cih pen, pawlpi khat, ahih kei leh kipawlna khat i zuih ding bek hi lo in ah, leitung bup a Pasian a um mi khempeuh in ah i zuih ding hi a, Pasian a um lo mite nangawn zong a zuih zawh thu khat ahih manin ah, hih pen a thakin ah, ka phawk mahmah thu khat hi a, a diakin ah tu tungin ah kei a dingin ah hih bangin ah Silver Jubilee pawi hun i neih tak ciangin ah pahtawina tampi tak ka sang a, certificate tuamtuam ahi zongin ah, vanlena tuamtuam tawh hih bangin ah, pahtawina khawng ka san tak ciangin ah a thupina ka phawk semsem a, a lungdam khat lungdampih theihna i cih mawk pen mihing khat i tavuan hi bek lo in ah i Khristian nuntakna tawh zong, a tonkhawm gamtat zia ding ahih manin, tuni-in ah, kei vai ahi phial zo in ah, kei vai tungtangah zong a thakin hong phawksak mahmah ahih manin, tuni-in ah zong a phawk kha lo ahi zongin ah i om khak leh mate mailamah hih danin ah pahtawina pen nakpi takin ah i kizat siam ding pen nakpi tak thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh Topa in ah Samuel sungah bang gen ahi ta leh, kei hong pahtawite ka pahtawi ding a ci ve. Tua ciang Pasian in ah pahtawina a na deih mahmah Pasian hi mawk ahih manin ah, Topa hoihna a gengen mite tungah Topa in ah ama hoihna tungsak ding hi cihna zong in ah kila thei hi. Pasian a phatphatte tungah Pasian in ah phatphat nading lei thupha van thupha zong pia ding hi cihna hi. Tua hi tak ciangin ah Topa mahmah in ah phatna pahtawina a lunggulh Pasian ahih mah bangin, leitungah zong mihingte in ah i lunggulh mahmah hi mawk ahih manin ah, tuni-in ah hih ci bangin ah phatna le pahtawina le lapsangna ei phatan tawh zat thei ding i neih laisiah hih pen, thupi simin ah i lak siam leh mihing khat i pahtawi ciangin ah amah sangin ah ei mahmah zong i kipahtawina ahih manin, hih in ah, kha thusim, mate thupha san nading, lei thupha van thupha san nading le Pasian maipha i ngah nading, mihingte maipha zong i ngah nading lampi khat ahih manin ah nakpi takin ah cinhuai ka sak mahmah thu khat hi. In, tua ahih manin ah a niamte lamsang ding cih khawng zong thupi sa mahmah ka hi ve. Tua ciang a niamte a niam a koih det ding hi lo in ah, bangci pattah ding, bangci laptoh ding cih pen nakpi taka thupi hi. Mihingte lungsim bel mi khat tungah lametna khat i neih pian leh kiphat nuam pian bek ahi ve. Ama tungah bangmah lametna zong i neih khol kei leh bel phat ding le pahtawi ding zong phamawh kisa khol lo hi. Ahi zongin ah Pasian dan pen tua dan na hi lo in ah, bangmah lametna hong pia zo ding ahi kei zongin ah, phat ding mi khat i phah theihna, laptoh ding mi khat i laptoh nopna, mate, lungdam koh ding thu khat kituak, kilawm a i koh theihna, amah pen ulian khat ahih man ci hi tuan lo, amah pen a pil man ci hi tuan lo, mate. Tua ahih manin ah neu pen ta leh, zawng pen ta leh, ama mun tawh a kilawm a kituak in ah, mi khat lapsang theihna i cih pen Pasian in ah hong deihsak mahmah thu khat ahih manin, ute naute, tuni-in ah zong i leitung nuntakna sungah hih pen nakpi takin a thupi hi. Gamdanga om khat sum le pai khawng tawh zong na cihmawh ni-in ah hong huh zo pian ding khat mai-et ciang bek hi lo in ah, hong huh zo ta kei leh, kuakua hi ta leh, phah nading munah i phat theihna, mate, lungdam nading munah i lungdampih theihnate, hih dan a gamtat theihna pen mihing dan hi bek lo in ah Pasian dan hi mawk ahih manin ah, hih zong pen, bangci dia, a thakin ah i nuntakna sungah i zat theih leh a thupi mahmah khat hi. Pasian in ah nang pen ama tanu tapa a dinga hong bawl pen, nangmah bangin ah ama tanu tapa khat na hih mah bangin ah, a hi nai lo mi khat nangawn zong Pasian it mi khat i suahsak zawh nading cih pen Pasian deihna hi. Khua sungah khutdawh ngen a vak khat ahi zongin ah, inn a tung zo lo, lamkal ah cimawh lamsam khat ahi zongin ah, a tun nading mun tunpih zo in ah, i lapsang theih nading, ahih kei leh i puak nading, ei hih theihna bangbang khat tawh, tua bangin ah a thanem zaw khat, ama kisap khat, ama i kisapna khat ah i panpih theih pen Pasian lungkimna, Pasian deih hi ngiat mawk ahih manin ah, tua zong pen i ngaihsut ding, i zat theih ding pen nakpi takin a thupi hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Khristian innkuanpi khat sungah leitungah a kiteng khawm hi a, gam tampi tak a om ta lehang, khua tampi tak a om ta lehang, pawlpi min bangbang i phuak zongin ah, Pasian a dingin ah innkuan khat bek i hi a, tua innkuan khat, leitungah i gamtatna sungah Pasian mite khat le khat ki-it in ah, khat le khat kihuh in ah, khat le khat kipahtawi in ah, khat le khat panpih theihna lampi ah i kipanpih tak ciangin ah, hong nei i Pa pen nakpi takin ah a lungdam zen ding hi. Ahi zongin ah tua hi lo in ah, hong huh zelzel mi khat bek nakpi takin ah mai biakin phatin, ahih kei leh antang ahi zongin ah meh nengneng hong pia zo khat bek a tu hangin ah i phah mawk leh zong, tua zong phatna man hi tuan lo mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin ah, Solomon in ah, na khempeuh in ah hun nei hi, ci hi ve mate, na khempeuh in ah hun nei hi. Tua hi manin ah khuavot hun om in ah, a lum hun zong om in ah, a sat hun om in ah, a vot hun om a, a mial hun om a, a vak hun om a, i lungdam theih hun om a, i lungdam theih loh hun zong bel om tham hi. Ahi zongin ah a thupi in bang hiam cih leh, a lungdam mi khat tawh lungdam khop theihna le a dah a kah mi khat tawh zong dah khop theihna, tua pen Pasian in ah Lai Siangtho ah zong, a khuahun a khuahun in ah Solomon kamzang in ah a na gen mah bangin ah, tua hun a gamtat theihna zong pen nakpi takin a thupi hi. Tua in ah tua teng kong gen tak ciangin ah bang ka deihna hiam cih leh, a diakdiakin kei bang ka theih loh, ahih kei leh ka lamet vet loh, tu tungin ah, mite tung panin ah, tampi tak sangin ah, mite khapil mahmah in ah, mite lungsim sang mahmah in ah, mite Pasian itna pen thupi sa mahmah mawk ka hih manin ah, aw, kei amau kiangah tua dan khat hi leh ken ka phawk kha man tam? Amau i hong uap zah in ah, amau i lungdam hong koh zah in ah, ken lungdam koh nading bang ka gen tam, ka gen thei tam, cih zah khop in ah ka ngaihsutna a lamdangpi khat in hong om hi. Tua hi tak ciangin ah nakpi takin a thupi hi. Leitung i cih pen khang khat bek kinungta ding hi. Lai Siangtho in ah kum 70, kum 80 cih manin ah, a cing dek zong mi tampi om khin ding, a lang a cing khin zong om ding, a tokah lai zong om ding. Tua hi manin ah hih bangin ah sukpai ta lehang, topai ta lehang, i ciadam nak leh mi khat a dinga thupha i suah ding pen Pasian in deih mahmah hi. Lai Siangtho genna hong tangtung tangtung in ah, tu-in ah leitungah lungmuanna om nawn lo cih pen i vekin ah i thei. I inn sung nangawn ah lungmuanna om thei nawn lo. Mihing khat hong hawh ding nangawn a khuan nget kul ta. Mel theih ta leh, kua hi ta leh, kong hawh thei diam cih kul hi ta. Inntekte in ah hong hawh nai kei o, natna tam in ah hong cih khak leh zong i khasiat loh ding pen i telsiam ding thupi hi ve. Tua in ah leitungah hih zahta in ah i sih ding lau in i kikep laitakin, i hanciam ciam kawm mah in ah a na sisi zong mi tampi tak om a, na hoih sem kha man lo in ah, mi a dingin ah thupha suak kha man lo in ah a na si khin zong tampi tak om ding hi. A si dinga kithawi mi khat in ah ama lungsim bangin ah dam theih nading kum khat kum nih hun nei lai zen leh guai, a sia bawl man lo ding hi, mi gensa man lo ding hi. Kum 1 ka neih hun pen mi a dingin ah thupha in ah ban ka zang diam? Mi a dingin ah lungdam nadingin ah, mi a dingin ah lungnop nadingin ah ka zang tam maw ci-in ah, kum 1 i neih sung pen manpha takin ah kizang zen ding ahi ve. Ahi zongin ah i sih ding lam thei lo in ah leitung bangah a si thei lo ding dan ah i kingaihsut tak ciangin ah i ut ut in pau in ah, i ut ut gen in ah, i ut ut sem in ah, i nek nop teng ne, i dawn nop teng dawn, i pai nopna teng ah pai in ah, pai nading mun ah pai lo in ah, pai loh nading mun tampi ah kipai kha hi. It mahmah ding i veng i pamte it zo lo, mate. A cimawh khat huh huai ding hi napi in ah, huh zo lo, huh nuam lo. Ute naute, Pasian in ah leitungah khang khat sung nuntakna hong piak hi bek a, tua sungah na innkuanpihte a dingin ah thupha suak in. Na sianu na siapa a ding thupha suak in. Na pawlpi mite a ding thupha suak in. Na veng na pam a ding thupha suak in. Na khuapih na tuipihte a ding thupha suak in. Na kihelna kipawlna munah na sep zawh tantan mi a ding na sepsak lecin, nang a dingin ah na leitung nuntakna sungah a thupi penpen Pasian mai dongah i teci ding, i puak theih ding a thupi penpen zong hi kha ding hi. Tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho Efesa lian 5na sungah a neu 15 pan sim leng. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla ci. Hoihtakin kingaihsunin gamta unla, mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un ci. Lai Siangtho in ah Efesa pawlpite kiangah a na gelh, thu um mite a dingah a na gelh hi mawk hi. Tua mah bangin ah i gen thu zong thu um mite a ding kigen ahih manin, bang hong gen hiam cih leh, hoihtakin kingaihsunin gamta un ci ve. Tuni-in ah i gamtatna ngaihsun pha ding hi hang. I ziat, i vei, i zatnate ngaihsun pha ding hi hang. I khep i muk phumna ngaihsun ding hi hang. I kha an kuang luina ngaihsun ding hi hang. I taksa an nekna ngaihsun ding hi hang. Na khempeuh Pasian kiang pan hong pai hi a, Pasian hong piak hi a, Pasian lo tawh mihingte bawl theih tawm khat beek om lo hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in bang ci, hoihtakin ah kingaihsunin gamta in. Hoihtakin kingaihsunin gamta un hong ci ngiat hi. I sepnate, i sep lohnate ngaihsun pha ding hi hang. Pasian lungkimna hiam, Pasian deihna hiam, hoihtakin ah ngaihsun pha ding hi hang. A banah bang na gen lai hiam cih leh, mihai bangin, mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un ci ve. Hoihtakin ah i ngaihsut kei a, i gamtat kei leh i gamtatna bang tawh kibang ding hiam cih leh, mihaite tawh kibang hi ci ve. Mihaite, mihaite cih ciangin ah zumna mel a thei nawn lo, mate, zumna mel a thei nawn lo mite hi. Mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un ci ahih manin ah, mipilte cih tak ciangin ah khuavak sungah a gamta, Pasian a it mite gamtat bangin ah gamta un hong ci ve. Mihaite gamtatna pen khuazing gamtatna ci-in ah a na gen hi a, khuazing ah i om tak ciangin ah khuavak a i om dan tawh a kibang lo tampi tak om hi. Tua ahih manin hih Efesa pawlpi mite tawh a kikhak lai, nang le kei a den limtak ngaihsun pha in ah, mihaite bangci bang gamta hiam, mipilte bangci bang a gamta hiam ci na na ngaihsun lecin na ngaihsut theihna ciang om ding hi. Na muh theihna om ding hi. Tua ahih leh mihaite gamtat dan thei cin a, mipilte gamtat dan thei na hih leh nang koi dan gamta nuam zaw? Mihai bang gamtatna i gamtat nop leh i ut ut pau ding, i ut ut pal phei ding. Mi lungdam ta leh heh thapai ding. Mi dah in kap ta leh a gei vuah nuinui ding, cihte pawl pen mihaite gamtat dan ahi. Ahi zongin ah mipilte gamtat dan cih tak ciangin ah, dahna munah dah theihna, tua ciangin ah lungdamna munah lungdampih theihna, mate, tua pen mipilte gamtat dan hi. Pai nading munah pai theihna, mate, pai loh nading munah zong pai loh theihna i cih pen mipilte gamtat dan hi. I mai-a kilui khempeuh nek ding hi lo a, nek theih khempeuh nek ding hi lo a, dawn theih khempeuh dawn ding lo a, a kilawm ciang nek ding om a, a vekin ne un cih hangin ah a veka nek gaih ding a kilawm lo om a, a kilawm ciang nek ding zong om hi. Nek vet loh ding zong om a, dawn vet loh ding zong om a, a kilawm ciang zong nek ding dawn ding om kha ding hi. Tua ahih manin ah ute naute, kingaihsunin gamta inla, mihaite bangin ah gamta kei in. Mate, mipilte gamtat bangin ah gamta un, ci-in ah i Lai Siangtho in ah hong hilh hi. A neu 16na sungah bang na gen hiam cih leh, tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un ci. Leitungah thupiang i theihsa hi. Tuhun pen Covid hun ahih manin ah hun hoih nawn lo hi. Tuhun pen i gam sungah naingan zia piang le om nadingin ah kithawina, kisanna, kidona hun ahih manin ah khuahun hoih lo hi. Nat le satnate hangin ah, gal le sa lauhuainate hangin ah, kuamah vaikuan thei lo khopin ah, sep ding kilawm zah kisem thei lo in ah, mi khempeuh inn ah kiom dimdiam mawk hi. Tua hi takteh Lai Siangtho in ah bang ci ta? Hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un ci. A hoih lamin ah bangci zat ding? I leitung nuntakna sung natna hangin ah nasem vai i kuan thei kei zongin ah, i gam sung gal le sa hangin ah nasep silbawl sep le bawl ding om ta kei leh, ute naute, bang ci ta? Na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un ci ve. Tua hi tak ciangin ah hih bang lungkham lungzinna sungah, dahna kahna sungah, thauvui thautang ging lakah i hunte bangci zat ding? A hoih lama bangci zat ding? Biakinnte a kipai thei kei mah leh, biakinnte a kikhopkhop theihna om kei mah leh, a hoih lamin ah i hunte bangci zat ding cih pen nang tavuan hi. A hoih a na zat nop leh na inn sungah zong a hoih in kizang thei. A hoih lo lamah na zat nop leh na inn sungah zong a hoih lo lamin ah zat theih khuan om veve hi. Tua hi tak ciangin ah mihing nuntakna sungah a tawntungin ah i teel ding nih om tawntung hi. A hoih zaw khat le a hoih lo zaw khat om tawntung a, tua pen na khut ah hong kibantang kai in hong kipia hi lo in ah nang teel khuan hi. Hih pen sem ding maw sem lo ding nangma thu hi. Hih takah pai ding maw pai lo ding nangma thu hi. Hih takah ne zaw ding maw dawn zaw ding maw nangma thu hi. Tua ahih manin ah na sep nop leh na sep, nang sep theih ding a khuan na zi hi a, na sep nop kei leh zong nangma khensatna a khuan na zi khat ahih manin ah i kamah hong kibak lo a, i khut ah ana in ah bangmah hong kitawisak lo hi. Tua hi tak ciangin ah Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un hong cih tak ciangin ah Topa in ah thu um mite tungah bang hong gen nuam ai tam? Tu laitak a dingin ah lockdown in ah nasem vaikuan thei lo in i om a, lockdown hangin ah sangte kikah thei ta kei leh, lockdown hangin ah biakinnte pai theihna om ta kei leh, na inn sungah na omna munah, na giahna munah nang na sep theih, a hoih lama na zat theih ding bang om ahi hiam ci-in ah hoih takin ah eimau le eimau study bawl in ah khensatna i neih ding kitangsam hi. Lockdown mawk in ah lumlum ni ei na cih leh bel i gilkial hun hong tung ding hi. I kum hong paipai ding a, ni khat ni ciangin ah i lup theih loh hun, i lup zawh loh hun nangawn hong tung ding hi. Tua ahih manin ah i lup zawh lai, i tut theih lai, i pau theih lai, a khuan a zi khat i ngah lai in ah nang na omna innhuang sung cia bek ahih leh, innhuang sung cia sungah a hoih na sep ding, na ngaihsut ding pen nang tavuan hi. Lai Siangtho simna zong hoih mahmah hi. Innkuan in ah lasak khopnate, mimal in ah Pasian biaknate a kinak sep theih lua hi. Na phone panin ah YouTube hong ding cin a, na sin nop bangbang na phone sungah a dimin a om hi. Ute naute, tuni-in ah Lai Siangtho in ah tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin ah na hun nei khempeuh uh a hoih lamin zang un ci ahih manin, lockdown pen a khuan kawng in ah a hoih lo lamah na zat khak leh lockdown in na nuntakna hong susia ding a, lockdown ta leh na hun a hoih a na zat leh nang a dingin ah lockdown manpha hong suak ding hi. Nidangin ah lockdown tawh kisai a manphatna gen ngei khin hi hang. Tua ahih manin ah khuisasa lo ding ci-in ah, thumthum lo ding ci-in ah, tuni-in na tat theihna ciacia, na gamtat theihna ciacia, nang na hoih na sep ding bang hiam cih pen na ngaihsut ding thupi. Lockdown sungin ah na vak theihna khat le nih om phial zongin ah, sun thapai na vak dingte ngaihsun kei in. Mi inn ah zong hawhawh se kei in, kisam lo buang, vai thupi lo buang. Mi na va ciakciak ding hi lo hi. Mi in vai nei thei hi. Mi in study bawl nuam hi. Mi in thungetna tawh hun zang nuam hi. Mi in Pasian phatna biakpiakna zong zang nuam kha thei hi. Nang na zat nop loh hangin ah, hun hoih a a zang nuam khat a dingin ah na va hawhawh ciangin ah nawngkai zong sa thei mawk hi. Tua ahih tak ciangin ah, ute naute, tuni-in ah lockdown in ah bang hangin ah lungkham napi-in ngaihsun lo-in ah, dawng ta leh, lock ta leh, mate, na sep theih ciacia, na sep theih tantan tawh na hoih sep ding ngaihsun in ci-in ah kipulak nuam hi hang. A neu 17na sungah, tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin, tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin a hong deih ahi hiam ci-in kan un. A neu 17na sungah a kician zaw in ah na na gen lai ve. Lai Siangtho in ah bang ci, hai om mawk kei un ci ve. A hai om mawk kei un ci a na taite kuate hiam cih leh, thu um mi a kici, Khristian a kici, Jesu a sang a kicite mah hi a, a mawk ciakciakte hi. Pasian mahmah lungngai ngei lo a Facebook bekbek ah a utut a suahte hi. Mi phattuam nading, mi khantoh nading hi leh phamawh kei. Tua hi lo in ah mi man teng en en in ah, a tawpna a hoih a zong comment bek lo in ah, a leh a lo teng a comment. Mi hai a cih tuate ve. Tua bang mite gen ahi ve. Tua ahih man hai om mawk kei unla. Na et leh zong mi khat i thangah nadingin ah kammal khat mal nih pulak in. Mi khat i thu khat simsak in ah, mi khat i man khat in ah, mate, a leh a lo tengin ah i ko, a ke i gen cih mawk pen, gensiat mawk pen. Tua pen Lai Siangtho sungah mihaite a cih tua hi lian ahi ve. Tua ahih manin ah hoihtakin ah hih Lai Siangtho sungah mihai a cihna sungah i pha khak loh ding pen nakpi takin ah kideihsak hi hang. I et leh zong a lungdam huaite lungdampih ding Pasian deihna hi. Halleluiah. A nuamte nuampih ding, sihna vai leh zong dahna limlaina dahpihna i neih theih pen, tua pen Lai Siangtho tawh kituakin ah Khristian nuntakna i cih pen tua hi lian mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin ah ute naute, hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un ci ve. Bang ci? Kan un ci. Na sepnop khat kan masa lopi in ah mawk sep pah kei in. Na suahsak nop lai khat ahi zongin ah, na suahsak nop man khat ahi zongin ah, hai bung, hai bingbung in ah, mate, mawk suah kei in, kan masa in a ci ve. Kantel masa in, sittelna nei masa in ci ve. Tua mah bangin ah mi khat i thugenna khat zong na dawn nop leh hoihtakin ah kan masa in. Bang hang hiam cih leh mi tampi takin a na mu hi a, a sia lam a na hih khak leh mi na hai hong sa lua mahmah ding hi. Tua hi tak ciangin ah nang i lungsim kuamah hong muh theih loh tawh mi khat na simmawh kha phial zongin ah, a pualamah mi muh dingin ah comment na hoih lote i zat khak leh i haina pen leitung bup ah a kitang koko hi mawk ahih manin limtakin ah i ngaihsut ding thupi hi. Lai Siangtho in hong gen hi ven. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin ah hong deih hiam ci-in ah kan un, kan un ci mawk ahih manin ute naute, kan kipan ding hi hang. A hoihte kan ding hi hang. A hoih lote nusia lel phamawh kei. Thu hoihte kan ding hi hang. I lak theihte la-in ah, i zat theihte la-in ah, i zat theihte zatpih in ah, i nuntakpih theihte i nuntakpih leh tua pen Lai Siangtho tawh hoihtakin a kituak Pasian kammal ahih manin ah Topa kiang panin ah thupha i san beh nading lim zong ahi hi. Tua hi tak ciangin ah thukanna i cih tak ciangin ah leitungah gentehna manzaih siam nuam khat in ah a kan kul ahi ve. Khua sungah va pai a, a zum va kan dada kul lo in ah na phone sungah a di mahmah ahi ve. Tua ahih manin ah man bangci zaih ding, bangci zaih leng hoih cih nangawn a kim in ah a siam mahmahte in ah, professional te in ah tampi suak hi na hi ve. A dang mahmah na sep nop kei leh zong tua dan bek nangawn kan lecin na Facebook ah na man khah tak ciangin ah, mate, a kilawm zaw deuh in ah mi nong muhsak thei ding. Pum zaih phei ziau a suak man teng suak phei. Ei pawl man zaih dan mate. Tua ci zaw deuh leh ci om lo, kan ngei lo i ciang a, bang hiam mawk khat a suah nak leh ci mawk in ah pum zaih phei a neu keu kau tawh a suak om ei. A maitang kia a mu bang a sah liang a suak om ei. Bang hang hiam cih leh kan ngei lo ahih man ah, study ngei lo ahih man ah, ei i theihna ciang tawh i zaih tak ciangin ah a kilawm a kituak in ah a suak khat beek om lo mawk hi ve. Tua ahih tak ciangin ah kan un hong cih tak ciangin ah siamna zong kan ding, theihna zong kan ding, mate. Tua ciangin ah i pawlpi sungah bang thu om hiam cih zong kan ding hi ve. I veng sungah bang thu om hiam cih zong kan ding hi ve. Tua ahih tak ciangin ah bangmah kan lopi a i kikhuhcip leh mi nungah ki-om in ah khuaphawk lo in ah zong a kihai pianpian hi ta hi ve. Tua ciang leitung i thupiang zui in ah khat veivei kei bang taden zong i ngaih zel ding thupi sa ka hi ve. Ahi zongin ah i suaikhak vanglak leh bel a dang zong kiseihuansa pha lo zel in mate. Tu-in ah bang thu piang hiam ci-in ah i zak i theihtheih nadingin ah zong khat veivei leitungah thupiangte zong taden zong pen i ngaih zel ding kitangsam hi. Tua ahih manin ah, tua ahih man hai om mawk kei unla, hih takah hai om i cih zong pen na dahhuai mahmah ve. Dena sep ding thei lo a, a inn bang a cimtak nuam a sa lo a vakvakte pen kuate hiam cih leh a hai omte hi ve. Bangmah sep ding mel thei lo a, a ciakciak, ciamnuih bek a gengen, ahih kei leh, bangci dia, cimphawng ci a lumlum game kimawlmawlte i cihte pen a taktakin ah a hai om mawkte hi ve. Na game kimawlna in hong vak peuhmah lo ding hi. Na game kimawlna in na nuntakna hong siasak ding a, ni khat ni ciang lawngkasang tun ding a, lawngkasang na kimawl ciangin ah, na sum teng a bei ciangin ah, mi neihsa guk, leitawi ding ci-in ah, a tawpna na ngah kei leh guksak ding ci-in ah, a tawpna thong sungah na pai kul hi. Tua ahih manin ah game kimawlna i cihte pen lawngkasa tawh kizom hi. Kisin vet kei un, zong zongsang kha kei un, zong thei nuam kei un. Tua ahih manin ah i tate nangawn zong i dal zawh leh pen thupi mahmah hi ve. I dal zawh ding pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah i kan ding, i sin ding Pasian thu banah i nuntakpih theih ding, eite hong vak theih ding siamna tuamtuam i kan ding. Tua pen nakpi tak thupi hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, tutungin ah Jubilee pawi ni-in ah zong hoihtakin ah ka lungsim zah-in ah bangmah gen thei lo ka hih manin, 2020 lockdown a kipanin ah ka thungetna le ka ki-apna bang hiam cih leh, thupi ka sak mahmah i simsim ngei zongin ah, Topa Jesu Jerusalem hong lut ding tak ciangin ah lano tungah hong tuang hi. Tua laitakin ah Jerusalem nupite in ah Topa Jesu tot nading puan la-in ah a puanzate uh na pha uh hi, cih thu hi. Tua lianin ah ka lungsim hong lawng kha mahmah in ah, Topa pai nading lampi ah, leivui lakah, suang lakah, lampi dungah a puanza uh na phah cih pen Jerusalem nupite bangzah takin ah thupi hiam ci-in a thupina lampang ka ngaihsut a, ka eng mahmah hi. Tua in ah tua kammal in ah 2020 Palm Sunday, Topa Jesu gualzawhna tawh Jerusalem a lut ni a kipanin ah ka lungsim ah hong kilo thu in ah tuni ciang dong ka thungetna sungah ka hel kammal khat hi a, Topa, na mai-ah nangma sik ding, lano sik dingah a kiphah puanza mah bangin kei le ka innkuan, ka nuntakna hong tawnin, hong sikin, nangma totna lampi dungah hong kiphah ung ci-in ah ka thunget simin ah Topa kiangah ki-apin ah Topa hong tawnin, nangma mai-ah lano sik ahi zongin, Nangma sik ahi zongin, nangma min tawh a kalsuan mi khat i totna sikna ka suah nadingin ah kei le ka innkuan hong zangin, hong tawnin ci-in ah Topa mai-ah nakpi takin kisungkhia in ah, tuni dongin ah Topa mai-ah ka thungetna le ka ki-apna kammal ahi a, ute naute, tuni in ah hih kammal pen nang zong na nuntakpih thei a, Topa mai-ah a kiphah puanzate i thupina na tel leh Topa na nuntakna hong tawn ding a, Topa tot ding nuntakna na ut leh na inn sungah Topa hong tam ding hi. A thu nihna ka phawk bang hiam cih leh, Topa Jesu Jericho khua nawk in ah hong pai hi. A taktakin ah Topa Jesu pen Jericho ah a tam sawm hi lo hi. Mihon tampi in hong zui ahih manin tua thu tawh kisai Topa Jesu hong paina Zacchaeus a kici mihau mahmah siahdongpa, siahdong i cih ciang bel en a zawng ding khawng lam hangin maw, i Lai Siangtho ngiat ah mihau ci. Mihau mahmah khat in zong Topa Jesu paina thu a na zak tak ciangin ah Jesu omna mun zuan in ah va pai hi. Tua le a va pai leh Topa Jesu pen mi tampi in a um ci ahih manin, tua mihonte nungah a va ding Zacchaeus pen amah mi tun tom khat cici ciat hi. Tua in ah mite dinna leitungah a va din ciangin ah Zacchaeus in ah mu zo lo, mihonpi in liah mawk ahih manin ah Jesu mu kha thei lo hi. Tua ciangin ah Zacchaeus in ah bang ngaihsun hiam cih leh, pai vingveng in ah Topa Jesu pai nading lampi ah singkung khat ah na kah in na tuang hi ci ve. Tua le Topa Jesu le mihonte hong pai hong paina, tua Zekhe tuanna singkung nuai hong tun tak ciangin ah Topa Jesu in ah, Zekhe aw, hong kumsuk in, na inn ah kong tam ding hi ci ve. Topa minthanna hi ta hen. Hong kumsuk in, na inn ah kong tam ding hi, ci pen thupi sa mahmah hi. Ute naute, tuni in ah na innkuan sungah Jesu hong tam hiam? Tuni in ah Topa Jesu na khoh kei leh Jericho ah tam sawm lo hi. Ahi zongin ah Zacchaeus in ah Topa Jesu muhnopna lungsim nei ahih manin, mihing lungsim ngaihsutna nangawn a thei i Topa Jesu in ah Zacchaeus lungsim ah om, a lungtang a puak Jesu muhnopna, hih pa pen kei hong mu nuam a, mipite lak panin ah mu zo lo ahih manin ah singkung tungah a na tuanna pen a kilawmsakna zong hi lo in ah, kei mahmah muhnopna lungsim tawh singkung a na tuang ahih manin, Jesu in ah Zacchaeus i ngaihsutna khempeuh thei ahih manin ah, Zekhe aw, hong kumsuk inla tuzan in ah na inn ah kong tam ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah Zekhe inn ah na na tam hi. Ute naute, na innkuan sungah Jesu hong tam nopna inn hi ta hen. Pasian kiang thu ngen in ah, Topa, ka innkuan sung hong tam in. Nangma giahna munah, nangma tamna Zekhe inn sungah kilamdanna om hi, kikhelna om hi, lungdamna om hi, hotkhiatna om hi, suahtakna om hi, kiniamkhiatna om hi, thupha bawlna om hi cih pen Lai Siangtho tungtawn a mu thei ka hih manin ah, Topa tamna inn sungah bangzah takin a thupha nam kimu mawk hiam? Bangzah takin Topa tamna inn sung manpha hiam ci-in ah hong phawksak ahih manin, bangzah takin a Topa hong tam ding pen inn sungah manpha hiam ci-in hong phawksak in ah, ka thunget sim in ah ka thungetna khat mah hi a, Topa, nangma totna lampi hong hisak in. Na mai-ah na sik ding a kiphah puanzate mah bangin ah ka tung hong sik in, ka innkuan sung hong sik in ci-in thu ka ngen a, Zekhe inn ah na tam mah bangin Topa, inn neu khat sungah hi zongin ah, ka inn sung uh leitung mitmuhna pan gina ta kei leh, tuni-in nangma tamna munah kikhelna mah, nangma tamna munah innkuan sung suahtakna nopsakna om ahih manin, Topa, ka inn sung hong tam in ci-in ah Topa kho in ah ka thungetna le ka ki-apna khat uh ahi hi. Ute naute, tuni-in ah Topa omna kilamdanna kikhelna om a, Topa in mun hong lak kei leh innkuan sungah kikhelna om lo ding hi. Na innkuan sung Topa tamna hong hih khit tak ciang, Topa na innkuan sung tawnin khual hong zinpih tak ciangin ah, na inn sungah pahtawina kidim ding a, na kam panin ah phatna lungsim, mite lungdampihna, dahte dahpihna, a lungdamte lungdampihna ahi zongin, hazatna kicite in mun ngah nawn lo ding a, lungdamna vive tawh kidim ding a, kuamah zong na muhdah theih ding om nawn lo ding hi. Kei zong ka muhdah om lo hi. Topa Jesu hangin ah mi khempeuh ka it ngam hi, ka it zo hi. Leitung mi tawh ki-it lehang, ki-en lehang, it tak kuamah ki-om lo hi. Phah tak zong ki-om lo hi. Ahi zongin ah Jesu totna in hong neih khit tak ciangin, innkuan sung Jesu hong tam tak ciangin ah, tua khempeuh kimuhdahna, ki-elnate bei ding a, ki-itna in mun hong la ding a, leitung vai-ah bangbang piang ta leh Pasian itna in eite hong gawmtuah kik in ah, kipawlkhop theihna, kilungdampih theihna, kipahtawi nopna lungsimte in ah i nuntakna mun hong la ta ding hi. Tua dingin ah tuni a genna khempeuh Topa in i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Amen.